ARSA olar torfóttu bicí hoór. Ataullah bidecítta manúic. Añárar mamala ICC kórdottu faisala ói giyé goi. Héçe foila hoóidde pothoma akkere, dutiya akkere, tatiya akkere, cúlica, amminca. Mane pothoma, dutiya, tatiya, cúlica, iín ói giyói. Amminca hoóde duniyaire fúnai no de aijjó tará. Lekin hoói felaiyé. Tará yián fúnai diyé, cúlicar mazé ki ki din fúnai diyé. Cúlicar mazé ki fúnai diyé de? Héçe Ataullare honó kosúri banai no fare, no bana tará. Kiyá kanun no faile tará kiyólla hánaker kosúri banaibo? No bana. Ar Bormar hókumote manok, no manok. ICC kórdot honó Bormare dóri baijjai doijjai loi di faribó de, pawar yián taráttu nai. Faisala gorí dibo de. Kanun endilla hoiyé de yián hoibó de. Te kanune hoói, itarare hoói diyé de no, Bormar hókumotoré. Tui itarare, itarar zedin hók asé, bekkín di za foribó. Itarar zedin hótifuron goijjé, iín ó bekkín diya foribó. Yián hoói diyé de no né? Fúnai diyé de no né? Te no manile ki ICC kórdot no giyé amáre hoi faribá né? No faribó. Arekkán hoiyé de ki, yar bútore hoiyé de yián. ICC kórdot hoói diyé de ki, nuo ók furan ók, ICC kórdor mazé ar mamala no loibo. Mogor torfóttu no loibo, militerir torfóttu no loibo, ar baade honó Ruáingar torfóttu no loibo. Fúrai giyói. Ruáingar mamala fúrai giyói. Itara hotá foriskar gorí gorí felaiyé hotá yián. Te kórdor mamala hoóde yián holom lagai felaiyé, héçe ar motá ar dhoilla nai. Ói no faribó. Ar dhoilla nai, yián buzái diyé ar motá ar ekkán lekí de ói no fare. Yián ICC kórt hoóde fura duniyar alomor kórt yián. Maniya no maniya zare ze asami óiye te maniya no maniya te zane de. Ze forga diye maniya no maniya te zane de. Kórdot no zane. Te arekkán hotá asé de ki hoói faro né báiyain? Asami hoóde te mamalar mazé házir no óiyore fare. Asami hoóde te mamalar mazé házir no ói fare. Házir no óile ki óibo de? Ekbar, duibar, sairbar no házir no ó. Ar zeto házir no óibo, eto tar mamala doro óibo aró. Doro óibo. Foila bed loi bandíl né, ar motó guna loi bandíbo. Ar ekbar no, ekbar luwar, dhoóñr dhoóñr luwar boltu di, not boltu di bandíbo. Hotá óilde yián. Ar zibá forga di óiye, forga di mamalar mazé no uçé, ekbar, duibar, tinbar no uçé niki, óito fare mamala yián be félai dibo. Ebe félai dibo. Yián misá, yián félai dibo. Kiyólla hoóidde, toi ICC kórdor mamala óiye de, ziín eçé fúna mozin, Arob doular zedún asé, Arob doulaye foicá eçé ebbe Bangladecót diye foicá ibá. ICC kórdor ukilolla. Mamala ítara goijjé de yián mamala. Te Bormar hókumot óiye de asami. Ítara óiye de forga de, ítara óiye de asami. Te rifujir kempot hotá óilde ki hoói faro né? Honó eçé Bangla, eçé guruf te gana hoór, Bangladece añárar faida no goribo, ei sei. No goribo, gori no faribo ítara. Bangladecot to eddur cokti nai deki manúic ínore ehón di fella. Di no faribo. Bangladecot tin age di félile ehón di no faribo ar. Kiyá na duniyar alomot uçí giyói. Duniyar alomot to faisala ówa foribo. Manúic ín di fella, manúic ínor ki surot gorí dibo de. Ítarar hók hoddúr faibo de. Yián alomot to uçí a foribo. Yián Bangladecot e cokti yián nai. E hotá to lamba ói zaibo añáttu. Arekkán hotá di, ICC kórdot zibá niki Ataullah Abu Ammar Jununi. Ataullah Abu Ammar Jununire eriyé di no faribo. Kiyólla eri di no faredde? Híbare ze sulat dóijje, hé sulat mazé híballa kes banaiyé de, mardar kes, kúni goijjé de, kotol goijjé de hoiyóre kes diyé balla. Ataullah Abu Ammar Jununilla. Endilla kes diyé. Tóile kes yián saladde hone? Awami Lig sorkar, BNP sorkar, eçé aijjó Bangladecor uore BNP sorkaror kanun no óiye aijjó. Ín adalot uddá bodoli zoó foribó, BNP sorkar aite. Kiyólla ziín sáf luk asé, ziín APBn fulic ókkol asé, híin ókkol to Awami Lige banail de híin no né. Hítara mokoddimar murang uggúa lekí sáforé tulí diyé dé, 10 bosór age, 7 bosór age, 5 bosór age. Cáf íba miliyóre no mamela goríbo de. Ziyól mare de hono cáf e de no. Kitab loi mare de, kitabot asé leká iín. Maçal goille keén goró de, suri goille ki goró de, dhahañti goille ki goró de, fathi goille ki goró de, óde boóut leká asé. Boóut leká asé. Eçé tuáñra añára ekká, ekká, ekká hoilé ham ín óito no. Ín no óibo. Tóile Ataullah ba ammar zunilla, yíanor rasta nelaile hono gorí fari hobar ni? Ek lombor Pakistan, dui lombor Iran, tin lombor Turkiya. Ítara gorí faribo de. Héndilla zodi se hono kiyóttu zodi hono báiyottú zodi se héndilla hítarar loi hotá hoi fare, héndilla manúic tákile hókumot loi, hítara faribo de. Yían Bangladecor din ar kiyólla Bangladecor mamela ór saá dóre. Eke kanun hoó diba kanun no na, nizor fua, satolla añár fuaye, añár fuaye manúic uggúa kotol goijjé, añí ibá Jocori, añí Jocori, óre ítara fulice lekí diyé de, tor fuaye ibá kotol goijjé de, añí no hoi faijjum niki? Añár fuaye kaitto kotol goijjé de, no hoi no faijjum, óre fulice lekí diyé. Tóile fulicoró said dóra foribó. Ela rifu, are, ziri fuainot, ziri fuainot mariyóre Ataullah maijjé. Ziri fuainot hon Bormar, Bangladecor zaga no, Bormar zaga no, maza halor zaga. Toré hone hoiyé, APBn fulicoré hone ki dóro, hoódde asé né? Tui hítara óre roiyé de, tui kiyólla maitté giyódde? Kiyólla maitté giyódde? Eçé Ataullar kosúr asé né? Ataullar sari holte berai dóri mari fella giyé de. 8 lombor APBn, 12 lombor APBN, 14 lombor APBN, ARSU, Mog bagi fañs dháiye sari rakótte biriyóre maijjé de. Ataullar kosúr ki asé de? Yían honíke hoóiya asé né? Nái to. Yían hoóiya neili faile to Ataullah to neili faribó de. Ar noóile neilto nodibó ettú. Ettú neilto nodibó. Yían hoóiya rasta abbar 100 bar asé. Añáráre Bormá yían de yían macóttu bicí no hotá yían hoóidde. Zettór mazé Ruáingga Lumiyó zindabad, Rekain Musulum zindabad parti uçíl. Tóile Rekain Musulumor óintono sairjon tíaiyé MP lla. Ruáingga Lumiyó zindabad olló sairjon tíaiyé MP lla. Sairjon, sairjon, ancto zon dini Musolman. Tóile bút failo de, Rekain Musulime bút fai felaiyé, Ruáingga Lumiyóre bút no de. No de. Ó bázi ól, tará ki gom goijjé náki hóraf goijjé? Eçé furan maincé hoó. No, furan hotá no hoiyé añkó. Ó, taráre zettór mazé Rekain party bút failo, te Bormar hókumote hín unu zobanat óibo deri. Añí fonná ola no, añí noóile tuáñráre ei borabor goríyore hotó lomborot, ho tarikot endilla gorí hoitám. Maincé eçé guruf or mazé te hotá diyé de, eto minit, eto sekend. Añí yó sailé farir, híyan hoi faijjum, no hoir ba. Mane bicí zane yó de híyan uddá hoóra. Eto sekend, eto minit, engori ekkán hotá hoór. Bála, bála. Lekin e hotágan honíke no hoódde. Rekain Pirini de banai felaiyé. Rekain Pirini, yar age de Rekain Pirini no accíl. Arkan accíl de. Rekain Pirini no accíl yar age, bút ór yar age Arkan accíl de. Te Rekain Pirini zetót bút óiyore Rekain Pirini bút failo, tóile yián Mogoró di felailo, Rekain Pirini di felailo. Lekin ela Arkanore sira gorí Maiyú Kereng aráre nam diyé. Aikká foite, ikká Rekain Pirini, ikká Maiyú Kereng. Óto to Bormar sorkare diyé. E hotágan honó lidare honó kiyé hoiyé de asó né, tuáñra asó né, lidar ólore hoóidde. Zodi se Arkanor nam buzai feli, ebbe sák gorí buzai felai, bekkún Rekain Pirini. Halas, furai zaitoi. Yián to no de, hóde hóde Arkanor nam buzai feli, Maiyú Kereng nam diyé. Hóde hóde zaga yián de laikké. Yián hala raikké de. Aró Musolman olla raikké de. Ói begari tale lidar ókkol. Tuáñra to kena giyar nai. Ar tuáñra honno hoijjé de, halla hoijjé de, kiyólla hoijjé de? Kiyó siyazi goródde, kiyó nangari goródde, e? Kiyó activity goródde bóle, activity goródde bóle, refugee camp ot hoó, e? Ar siyazi gorídde, ehón ar Ruáingga hotát hoile, ar ehón Ingrazit hoó, Mastor Sodullah. Bare ma. Wallah, eçe añára Altaf Sitan de eçe zodi kiyara tiyara hoóri dile then sai. Asté asté dóriyore, te ki goittún de, mari no felaitún. Théngun saf gorí kúa felaitún de. Te kúa felaile suan diya na asé de kiyara tuwa, he théng din iyan táile iba soli fare. Ar hoito toré iyan saza dilam de iyan. Théng din iyanó loi zai, ailla bele baijjai, gui honó guittat zai, ebe duni felaitún. Tui fér ki gorí farim, iba moré hoóde de iyanor bodola loitún de. Ei iya iyó, iya eçe azina, leidar hoddin lob faitam de, baijjai dattún bá felaitam de. Iín ki hoiyódde tui? Ki goródde tui? Iín ki goródde? Añárar asól ziyán asé, yían lefélaiyé de noné. Añárar asól Arkánore dóriyore Mog bagiye, Mog bagiye tún nam diya foittó de. Rakhine Army, Rakhine Army nam diya foittó de. Kiyólla tarár fereni, tarár nam de. Azar loile logói, bacá húmot banaile banagói, zin banai banagói. Añárálle honó sain nái yián loi. Añárar Arkánor nam ore tui dóriyore Arkán Army nam kiyólla diyódde? Yián kiyólla diyódde? Yián añárar Ataullah Abu Ammar Jununi hoiyé to hotá yián. Iba hoiyé de hondilla gorí, hoóde tarattú Rakhine Army na nam diya foittó, Arkán Army kiyólla nam diyó tara, hotá yián iba hoiyé to. Bile era ARSA wala, ARSA wala torfóttu beci hoór, mate ek haza hoór de yián honnán, Ataullah bidecitta manúic. Ba taré ki hoó foribó? Ataullah bidecitta manúic, Ataullah Pakistanor manúic, Ataullah Bormar ki zane, Ataullah honnán no zane, ki taré ki hoó foribó? Aññí gail diyé rokí tar honó kessú gorí faijjó no faijjó, metolla gail no didde. Ar noile, ó hoóidde, lob faitam, baijja datú daba holaitam itar. Ataullah honnán no zane, kessú no zane. Tor galottú de, goru sudar galottú de hotá yián no niyole. Mogoré de hotá yián hoói no fare, tui añárar Arkanore tor Arkan buli hoile kiyólla nam diyódde? Tor Arkanor fouji banaiyódde, kiyólla banaiyódde? Mogoré honókiya hoó faijjé de, honókiya maar fua, bafor fua asé né? Hoiyé de fúinno né? E? Añárattú Arkan ziyán añárar asé, Arkan ziyán añárar asé, añárattú hé decor mazé zaga zobin ziín asé, híin ibá rejistri goijjé hagos fán no né, mosjidor hagos uddá rejistri goijjé no né, rejistri goijjé no né. Eçé maincé rejistri hoó de yián ki, no sine de mane cótkara ekkobar cót, ezzone sine de. Ezzone sine de, rejistri hagos ekka honikka dekón, honikka sóon, honikka Bormattú. Añáttu saité mone hoile sai fariba, añí dekáiyum tuáñrare. Ín Bormat asé, rejistri hé toloite asé. Toi báiyain, hotá kúb hoór, hotá kúb fúnir. Añár ine hono añí gom hoóide no, lekin añí hoóide dhoilla, fura duniyaye hoóde dhoilla. Ar ibá tessa óile óibo, toó tuáñra fúni sai amol goró, hotá hoilde endilla. E hotá Cek Burhane óibo, Kuran fori dekádde, Kuran dire dua goródde dóro na, masalan, dua gorór, añálla goille gorók, oinno zonolla goille gorók. Tóile Ataullah Abu Ammar Jununilla, añí hodin hotá hoiyí de. Yián fúni saiba, ebbar duibar saiyóre, bála zane de maincór loi mocuwara gorí saiba, bála mocuwara gorí saiba, endilla ówa foribó. Ar noile tarár rihái nái. Wallahi, aijja raite hóbor de homot de eçe aró, ziba, giya ki nam hoó, Cek ki nam, Cek ki nam, Cek ki nam. Moloi sáb bura Ataullah Abu Ammar Jununir fore asé de. Íba mori giyé de hóbor de homor. Íba mori giyé de hóbor de homor. Namman no aiyér diya. Óito fare, híballa rihái ói giyé fon lage rattú. Endilla asé hodin hádisor mazé. Mori giyé de dekíle, íbar háiyat bore bóle. Endilla ekbar ekka de endilla mosola takid gorí dilam de, añáre en hoil. Yián mosola takid gorí to Pakistanor uggwá dhoóñr uggwá kumpani. Kumpanir eçe, ettú mosola sailam de. Óito fare, na, mori cóbbar nam no aiyér attú. Híya mori giyé de há hoódde homor ber aijja gel de raitte ya. Te hoóidde, hoiyé de mozin, uottú hoiyé de na abbar ki hoiyé, hoiyé de mozin zodi ce, iballa dura duri gori fare, zetará fariri. Añárattú de gal yíano nai, hé cokti yíano nai, hé elómo nai. Endilla gora foribó. Ar zodi se faille, hotá Kuran foriyóre dahát duwa, hítarare dódde hotá yían di faille, hono rasta tákile, híane yían no. Noile Hoiyasuri, noile Dabbir Cong, noile mani Fuimali rikkar ibá deri, ar noile Sindongor ibá deri. Hotá yían loi buzilam. Aró hotá óilde honnán, eçé tuáñra bidiyó yían fúinno. Zibá Muhammod Alom Minar bái zibá asé Bangladecór Hestani, e híbar gán fúno. Híbar gán tuáñra itu fúor mazé uddá share gorí do. Itu fúot, itu fúot zindigilla táke mane giri dibar no só. Hotá híba ye hoódde yían hotá de. Aññí hoói tuñí hoór iín hono hotá uddá noó iín. Iín luwa forode hotá noó. Aññí hoói tuñí hoór iín luwa zade hotá noó. Híba ziín hoói iín borabor hoódde hotá yían. Kiyólla íba foóilla cúrut 1 bosór 2 bosór age Tennat giyé dé eçé, íba de cámbadik, hóbor tuwa forer, hone ki hoór, hone ki dór, iín saá forer dé mane. Híbare Tennat piya iskulla fuaineri, iskulla sástor ókkole muúntu tiyai hoódde, "Ó sár, añára Ruáingga inore añára decót no sai, añára decót no sai." En hoiyóre íbare interview de diri, hare Muhammod Alom Minar báiyoré. Tóile íbaye hoódde, "Ó sástor ókkol, Ruáingga inore aiyé dé no, ane dé. Ruáingga inore iín aiyé dé no, ane dé. Tuáñra duibar gorí hoór." Yían hotá bidiyó tuwaisó, tuáñra faiba. Ebba honikkattú no faileyó, ó zibá niki mastor Abul Kasim asé Malaysiar, híbar ekká dito hoilé íba dibo, íbattú asé. Íbattú asé. Te eçé, ene muúntu, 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 muúntu hotá hoidde le no. Íbaye Muhammod Alom Minar báiye aró ki hoiyé dé? E Ruáingga unore dahái dahái kuthí kuthí thiyar malik loi e Cek Hasina India dáiya goi dé. Héen hoiyé dé bidiyó asé iín. Hone hoiyé dé? Muhammod Alom Minar báiye hoiyé dé. Aññí ehóno to tuáñrare hoói badi berar ekkán salam dua diyum hotá aññí. Híbaye ziín hoór iín borabor hotá. Híyan fúno, híyan fúno. Abbar fúno, ehón aññí fúni baade, ibáye hotá ki hoór hoibar híyan fúno. Aññí ibare bála gorí siní dé maincór bútottu. Ar aññí zibá niki MP Cáh Jahan hoór, MP Cáh Jahanor fozot, Bangladecór fozot. Tóile MP Cáh Jahanor fozot fosín dhakot Bangladecór, añár gán Bormar, ba na, doriyar, añárar doriyar, añárar nafor doriyar fosín dhakor hañsa loi, MP Cáh Jahanor fozot. Doriyar fuddahor hañsa loi añáre fozot. Añáre fozot, añáttu taré edde 10 dur asé fozot. Hotá buzóni, añára bála gorí siní dé manúic ibare, iba hók hotá hoiyar bútore. Tuáñrattú zodi se sóiyi hotá hoitó mone hoilé, sóiyi hotá fúinto mone hoilé, íbar gín fúno. Ze thuki aiyór hotá hoódde, matát diyóre, sak dari loiyóre manúic uggúa neeler diya, aijja hót failan diya. Thuki Aiyub, mastor Aiyub. Age Thuki Aiyub hoilé ela utarer hóbor uçá aittam. Mastor Aiyubre to age lóti siní. Ya Thuki Aiyub hoódde ya mas 4 mas, 6 mas ódde ya sinílam, 100,000 ma dui tin tala gór bañdí félaiye hoódde. E decor mazé New Zealand héçe asé, óre iye, Air India card loi elai, hé decitta boni, héçe leader boinne de. Tóile añárattú bekkúnottú hotá yían dóra foredde, ó báiyain. Malaysiattú intu intu hotá hoódde yían. Aññí hoóidde yían, tuñí hoóidde yían bad di, ó báiye hoódde yían dóro. Yían boyan goró. Yían tuli do gotá. Yían tuli do, tuli do. Añárar intu yá Moloi Kobir Ahmod Lukman, yá Mohoromor samor 7 tarik óiye, hotá 8 3 tarik óile, noóile ruza dóra foribó, noóile horon kan gorá foribó. Ín hono no zano niki? Ruza sanulor, hín hono no zane niki, no zane de hín nai. Hín nai. Yar hodún no tarana foredde, rasta rasta áñçedde, tara hín zane de niki? Aró tarana fúna foribó niki maincóttu? Ar fúna no fore tarana. Moloi duwar tarana tuli diye eçe. Hín kiyólla fúna foredde hín ki? Hín ki goredde eçe? Taralla hone ki dua goribo de asé né? Dua goribo de nai taralla. Illa eggúa manúic ólla dua gorí holla hoi fare ni? Wa hajaru adde, wa jahadu hoiye, hoiye de, Kuran añí hono moloi sáb no. Añí moloi sáb no. Ze hoibo houk, moi hoda moloi Fozol Hakim, híba ye habbar hoi. E haillane fouro hoiye de híba ye hoddé fúni de. Añí ekká mocuwara didde. Ibár mazé, okto ibár mazé mocuwara loi hono ham no solibo ar. Mocuwara loi hono ham no solibo.